jangan di situ aja cepat kita. Sama emang jarang dulu wah libur. Oke guys, ketemu lagi dengan saya Pijat Keluyuran. Ini adalah tutorial untuk kalian semua yang request ya pengen kerokan. Nah ini adalah kebetulan ada Mas Buled yang sedang masuk angin guys. Ini adalah tutorial kerokan angin untuk kalian semua ya berdasarkan request. Dan kebetulan sekali yang masuk angin seperti itu jarang-jarang sekali ya guys, karena apabila kita perlu atau butuh biasanya suka susah. Dan ini kebetulan kebetulan aja ya guys. Pokoknya tonton terus video ini, jangan lupa like, share, komen, dan subscribe-nya Pijat Keluyuran. Oke, saksikan terus videonya sampai selesai guys. Tutorial ini bertujuan untuk edukasi dan bisa dicoba di rumah masing-masing ya guys, karena kerokan ini sebetulnya tidak semua orang bisa. Kelihatan gampang tapi ternyata pas kenyataannya itu orang jarang bisa guys. Iya, asal ngerok aja gitu ya. Kalau ini kerokannya mantul sekali, merah banget ya. Kalau masalah kerapihan ini emang sengaja saya garisannya itu sembarangan guys, nggak teratur. Tapi tenang aja, ini dijamin kerokannya mantul banget dan bisa mengobati masalah masuk angin. Ini terlihat merah sekali karena masuk anginnya ini beneran ya, nggak dibuat-buat, dan ini suhu badannya pun terasa demam. Dan mudah-mudahan setelah kerokan Mas Buled ini bisa merasakan kesegaran dalam tubuhnya ya, karena masuk angin itu memang berat sekali guys, terasa berat dan sangat memilukan sekali ya. Oke, ini kerokannya sebetulnya nggak kenceng-kenceng amat, cuma berhubungan masih Bulednya ini sedang masuk angin ripuh sekali, jadi sedikit juga udah terlihat merah ya, merah, kemerah-merahan dan kehitam-hitaman. Dan lokasi kerokan ini berhubungan dengan urat yang biasa kita pijat. Biasanya pijatan ini berdasarkan urat. Nah ini kerokannya ini segaris dengan urat-urat yang ada di leher, punggung, atau belikat ya guys. Dan kalian juga yang nggak bisa memijit, nah silakan kerokannya seperti ini guys, pas uratnya, jadi seakan-akan dan seolah-olah dikerok juga sama dengan dipijit. Kalau kalian nggak bisa memijit, apalagi kalau kalian bisa memijitnya, wah ya udah komplit. Kerokan juga bisa menggunakan koin, bisa menggunakan tangan, menggunakan tanduk, bisa menggunakan bahan-bahan yang lainnya ya, yang bisa dikerokin gitu. Ada juga yang bisa yang pakai kop atau kayak bekam kering ya guys, di kop atau gelas. Ya, ada yang pakai gelas. Seperti tutorial yang ada di YouTube yang lainnya guys, itu banyak sekali nggak pakai kerokan tapi pakai kop gelas gitu. Sama saja sih kalau menurut saya, itu tujuannya untuk mengeluarkan angin. Terima kasih untuk Mas Deden ya, kameramen yang setia ini, jebolan baru, dan dia sekarang lagi memvideokan video ini dengan sangat teliti dan detail sekali ya. Kameramen ini bagus sekali guys. Terima kasih buat Mas Deden yang sudah membantu pembuatan video ini guys.
Jangan lupa like, share, komen, dan subscribe-nya Pijat Keluyuran. Karena konten ini banyak edukasi untuk mengatasi masalah kesehatan badan, termasuk masuk angin ya, seperti ini guys. Kerokan ini berlanjut ke sisi kiri ya, menyisir ke bagian bawah sampai ke bawah, dan terlihat merah sekali ini bagian rusuknya. Ya mudah-mudahan ke bagian bawahnya merah juga ya. Oke, kita gosok-gosok seperti ini biar pembuluh darahnya itu lancar dan sirkulasi oksigen dalam darahnya itu lancar guys. Dan badan pun sekarang sudah stabil, nggak panas kayak tadi ya. Ini suhu badannya sudah kembali normal, tinggal dipijitlah sedikit. Dan untuk kalian juga yang mengalami masalah sakit badan atau pengen dikerok, silahkan mampir atau merapat ke rumahnya Bang Menyan ya. Di sana tiap hari kita bikin video atau tutorial seputaran masuk angin kalau tidak hujan gitu. Oke, silakan yang dekat seperti Mas Bandil, Mas Buled, Mas Deden dan Bang Menyan, silahkan merapat sajalah ke sana. Oke. Atau kalian yang belum pernah, silahkan aja datang setiap malam ya, pasti ada di situ di terasnya Bang Menyan. Oke, pemijatan di area punggung seperti ini menambah relaksasi ya guys sebetulnya. Dan terlihat Mas Bulet terlihat kayak yang capek dan terlihat kayak yang letih gitu guys maksudnya. Dan semoga Mas Bulet setelah dikerok dan dipijat ini dia merasakan kesehatan normal kembali lah. Oke. Kita gosok-gosok seperti ini biar hasilnya tidak membekas ya guys, biar tidak sakit habis dikerok. Biasanya tuh ada yang sakit-sakit lah sedikit ya, itu wajar-wajar saja, nanti juga hilang. Ini menggunakan minyak aromatik yang biasa saya gunakan itu aroma lemon ya. Kalau nggak lemon itu rasa vanila. Jadi rasanya itu bikin seger dan enak aja lah pokoknya.
Oke guys, cukup sekian tutorialnya. Terima kasih yang sudah menonton video ini, semoga bermanfaat dan kembali lagi di video-video saya selanjutnya guys. Salam sehat selalu untuk semuanya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke Mas Buled, sudah ya, beres.